Kedamtang Bhomkuru arni kangsam porphai throksi ra achitim apor malom jontu angthin kedo pangthekthekthe atum karlitang Rowel Ronghang aphan apran armu tekangdet aphi ta police mate raikom saikhi atum kiri kenep thekthedet ajok kachesong amede Duarbagori lapen Bokakhat alom ta hur chodut anpinlo. Kachesong kedengcheng arni law and order atum nithom anbak apor nangpithap atengsi kachesong ingtonkoklo. Bonta pini an niphli kechok arni puthot armu chepengthusi kachesong dengthulo. Laso ahut Bokakhat along tribal activist Pranab Dole ta kachesong along ardi pidunsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinrempon. আজি সকলো বেলেগ কথাত আপোনালোকে ঘূৰি ফুৰিব পাৰে। আজি আমাৰ এটা ল'ৰা মৰি গৈছে, আমাৰ ছিকিউৰিটি থ্ৰেট হৈছে গোটেই এটা জাতিৰ, আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ, তাত আপোনালোক চুপ কিয় আছে? এই কথাটো কিন্তু আমি মুঠেও আমি সহজে ল'ব পৰা নাই। সেইকাৰণে শেষ সকীয়নি দিছোঁ, যি মানডে প্ৰমিছ কৰিছে, মানডেৰ ভিতৰত যদি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এই একশ্যন নিজে নলয়, তেতিয়া কিন্তু ইয়াত বোকাখাতত অনিৰ্দিষ্ট কালৰ কাৰণে আমি থানা ঘেৰাও কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। সেয়া কেৱল মাত্ৰ কাইফলাংচু বা আমাৰ কাকচাং আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে নহয়। Kedamtang Therepo niphai ingkoi ra nerkep arni jokta kachesong ahir dojot theklongsi Golaghat SP nangsun pen rat aphan lamchak pitekanglo. Bangso ahut nelitum bangphli anbak tebok terai amonit aphan kenepji aphan chesik tinglo lapen anpar akaprek kacherapdun dothulang tahai, lasi nelitum aphan malomso apor nangpithu tha pusi choningriponthu. মই আপোনালোকৰ একদম ক'তো মিছা ক'বলগীয়া একো নাই, কিন্তু সঁচাটো সেইটোৱে ক'ম। মই আজি কৈ দিম বুলি কৈ দিম, আকৌ শনিবাৰে যদি মই আকৌ যদি কওঁ, সেইকাৰণে মই এইটোৱে কৈছোঁ যে এদিন দুদিন এক্সট্ৰা লাগিব পাৰে, কিন্তু আমি 100% প্ৰুফ পাইছোঁ, যিটো একিউজড আছে, মেইন একিউজড আছে, যিয়ে মাৰ্ডাৰ কৰিছে, তাক আমি ধৰিম আৰু মেক্সিমাম পানিছমেণ্ট হ'ব। বুজি পালে? Jongsi nep ingnang thekthe binonglo pulotangte nelitum kevangji Urmi arni pen ke indefinite strike padoji pusi rat atum pen chepaklangpon. Non ako atum nangpo abangke Sunday arni mane girja ta nangdunlang, amatsi de girja suti det pen empo an chotang det pen amatsi alang abang nephan nangthanlo. Neke dalam ra meeting nang media le he. Meeting nangkehang mane hadak kam klemrap atum leader leader atum an ke-em hadak nanghang biya lo he. Lasi atum jirpo atum an hadak chingvai che biya lo. Amatsi laso abangke hem pen kebar lake 4:30 along lo. 4:30 alongsi parlo he. Amatsi ke 4:30 parlo, amat neke ne ta hem han an hai chotun lo he. Han an hai chotun det pen neke phone call lo he di. Mane han an pen lo neke an chu nanghong nangchi ma nanghong nangji ma pu laso karju chi pu phone call lo he. Amatsi alang abang nephan nangthak he. Ne vang longlelang mane sub judice meeting nanghang pusitame hodai sub judice meeting dode mati. Laso apotsi ta pini arni ning oi pik an kopi apotsi sub judice along meeting kedo ma, kopi apotsi meeting nangkehang ma, la leader atum aphan ta ne ning oi la. Lasi ne ka ho ka kangsai longvek nangpo. Ne la aphi phone call thulo anke nang receive lo lapen ke puchot pen ke ne alangphan 7 o'clock lo phone call ke sub judice dera pulo mati di. Lapen 7:30 lo bang bang ke khobor hingno si nangle rong. Mane accident pulo, gari pensi accident pon pulo amat chini he. Amat ke gari pen le accident kadetlo ke bang pachipilo lo, mane nangtok pik put put detlo. Lasi neke la-an ne amat asor aphan la-an nangkepipi apot neke latum aphan kelongvek nangpo, nangpalongvek nangpo lapen nangtum ta nangsaidunvek tha. Lapen nanglitum nangchetongdunvek tha. Lapen ne CEM ka Council Tuliram Ronghang aphan sitame choningri-lo. Neli ta neli school ta school padunlo, penang nasi padunlang mati. Admission laplo anke school padunlo sitame ne non ne konat pen lo ne school pacharlipon aphan. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan ne please alangphan choningrilo lasi aphan nangrapvek, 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 nangrapvek tha CEM Tuliram Ronghang nahok le do sitame nangli nephan nangchingsora, Karbi atum aphan nangchingsora. Nangli neliphan nanglangra, nangli neliphan nanglangra. Neli so pacharliji aphan nephan avarsai, neliphan nangrapvek tha CEM Tuliram aphan si chonghang. Je police atum klem thekthe pu labang pupe sitame kopi apotsi klem thekdet pen ta klemkledetlo. Labangsi ning keduk. Mane therak meme. Murder amonit aphan le kilo plot ke, nelitum ning dukpik. Laso ning duk pini nangchepaklang aphansi nelitum dak vanglo. Lapen pini dak kevang atum an sitame mane kejui abang le kevang kali, dak nelitum akangsai longvek nang nelitum akorte Royal Ronghang aphan. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.